subscribe karena itu gratis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل، كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم. سورة يوسف عليه السلام مكية. Surah Yusuf diturunakan Tuhan pada ketika junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di negeri Makkah Al-Musyarrafah. وهي, dan surah Yusuf ini 111 آية. Kalau dihitung ayatnya 100 ditambah 11. و1996 كلمة. Kalau dihitung kalimatnya, 1000 tambah 900 ditambah 6 ditambah 90. Jadi 1996 kalimatnya. و7176 حرفا. Kalau dihitung hurufnya, 7176. Kalau dibaca sasurahan, berarti 7176 kali 10 pahalanya. Cuma 110 salah. Nah, mun baudu tambah lagi dalam sumbayang baginya. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن عباس أنه قال سألت اليهود النبي صلى الله عليه وسلم. Bahari Yahudi tah batakun lawan junjungan kita, berarti badapat. Nah, Yahudi mendapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disambut oleh Nabi. Kedatangannya bahadapan lawan Nabi kita Yahudi. Apa keperluan datang ke Nabi? Batakun. فقالوا, jar Yahudi, حدثنا عن أمر يعقوب وولده وشأن يوسف. Wahai Muhammad, ini Muhammad aja nyambat. Yahudi lah. Coba pang kisahakan lawan kami berataan nang datang ini daripada hal Yakub dan anaknya. Ini Yakub aja nyambat. Kada Nabi Yakub Yahudi. Yakub dan anaknya. Dan hal Yusuf. Yusuf aja nyambat kada Nabi. Fanazalat hadhihi suratu. Lalu Tuhan turunakan surah ini. Nah, itu asal-asal asbab turunnya ini. Alif Lam Ra. Allah a'lamu bimuradihi bidzalik. Kadada nang tahunya telah apa maksud alif lam ra, kada tahu kecuali Tuhan aja. Nyaman kita mun sudah Tuhan aja nang tahu, kada usah mikirakan lagi. Nang penting kita tuh cuma membaca deh. Tilka ayatul kitabil mubin. Ay tilkal ayatul lati nazalat ilaika fi hadhihi suratil musammati alif lam ra hiya ayatul kitabil mubin wa huwal Qur'anu alladzi bayyanal huda. Quran itu isinya menjelaskan akan petunjuk. Entah isinya Quran, entah. Wa qasasal awwalin, dan isinya Quran itu kisah urang bahari. Nah, kisah urang bahari. Inna anzalnahu, sungguhnya kami, ujar Tuhan, menurunakan akan Quran. Ay hadzal kitab alladzi fi qissati Yusuf wa fi hali kaunihi Qur'anan Arabiyan. Kitab Quran ini adalah bahasa Arab. Bahasanya Arab. La'allakum ta'qilun, nah, supaya kamu memahami akan maksudnya. Maksudnya adalah bahasanya bahasa Arab. Tujuannya supaya maknanya dipahami. Balajar am dulu kita lah, napa maknanya? Sekira kalau paham mesti belajar lah. Ai likai tafhamu ma'aniyahu fi amriddin. Supaya ikam paham maknanya Quran ini pada urusan agama Islam nih. Karena ilmu itu dapatnya dengan belajar. Innamal ilmu bita'allum. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanya saja didapat ilmu itu dengan melewat belajar. Minta kalah. Jadi ujar Nabi pulang, kadada urang nang dilahirakan alim. Kadada. Jadi belajar dulu tentunya hanyar napa? Hanyar paham tah. Kalau manusia keluar di parut kadada selalu alim, kadada. Kadada. Ada di Quran tah kala. Nah, itu, ya kah? Nah, itu, napa jar? Huwallazi wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Nah, itu dalilnya tah. Keluar di parut kada tahu di napa-napa. Tapi Tuhan maanuakan alat gasan kita mamaham ilmu, wa ja'ala lakumus sam'a, nah ya talinga, wal absara, mata, wal af'idah, utak. Digunakan nang talu macam ini, mau am paham tak? Mata, talinga, utak. Gasan napa mata, talinga, utak? Gasan ilmu itu maunya paham. Mau paham. Tiga macam ini digunakan kepada ilmu, mau paham. Jadi kita ini nang jadi kada mau paham, kira-kira kada tapi menggunakan nang talu ini. Kira-kira tah. Oh, kada kira-kira lagi lah dasarnya. Lalu fata'lamu, sesudah ikam memahami maknanya, lalu ikam tahu anna qissahu, bahwasanya kisahnya kadzalika, nang kaya itu, mimman lam yata'allamil qasasa. Iya kah? Hah? Anna qissahu kadzalik, bahwasanya mengisahakan Nabi Yusuf tadi seperti kisah nang ada ini, di mana mimman lam yata'allamil qasas, daripada urang nang kada tahu di kisah nitu. Ih, bujur jua ya. Mengisahakan kisah Nabi Yusuf, nang mengisahakan ni urangnya kada tahu. Lalu mengisahakan tantu mukjizun. Itu tentu sudah mukjizat. Iya kah? Tentu lah, Pak. Kalau pang junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam mengisahakan ini, belajar lawan urang kada, betakun lawan urang kada, inya Tuhan nang malajarakan, Tuhan nang memadahakan. Jadi jelaslah sudah bahwasanya surah Yusuf nang dibacakan Nabi ini mukjizat. Nah, itu. La yutasawwaru illa bil iha, kada bisa diterima akal kecuali wahyu. Nahnu, kami, ujar Tuhan, naqussu alaika ahsanal qasas. Kami handak bakisah. Nah, ini Allah Ta'ala handak bakisah, mangisahakan akan kisah nang paling bagus. Ka mana jatuhnya kisah ini? Kapada junjungan kita. Bima auhayna ilaika hadzal Qur'an, ay bisababi ihaina ilaika ya akramar rusuli hadzihis surata lima fihi minal ibari, karena kisah Nabi Yusuf ini banyak mengandung segala pelajaran. Banyak mengandung pelajaran. Contoh banyak. Min annahu la mani'a min qudratillahi ta'ala. Artinya, tidak ada nang kuasa mahalangi kudrat Allah Ta'ala. Kadada tah. Itu di antaranya kisah Nabi Yusuf ini, surah Nabi Yusuf ini di antaranya itu kita mayakinakan bahwa kudrat Allah kada kuasa dihahalangi. Sebuting sudah lah. Wa annal hasada sababun lil khidlan atau khudlan. Dan di dalam surah Yusuf ini pulang dapat diambil pengertian bahwa sifat dengki itu menyebabkan rugi dan hina, kada baharga. Itu kena tadi antaranya tah. Lah, di antaranya. Nah, mun sudah kita tahu nitu, lalu kita kada wani lawan Tuhan, sebab Tuhan kudratnya harat banar. Dan kita kada wani manyimpan sifat dengki hiri ini, kada wani. Karena kita kada bakal untung, kada bakal, apa ngarannya kada? Kada bakal, apa ngarannya kita? Mulia. Kada bakal mulia. Karena dengki itu menyebabkan khidlan atau khudlan. Hina, kada mulia kalau salah. Rugi, kada untung. Nah, si hiri ini nih. Dan hiri ini nang ampunnya iblis. Amun urang muslim, urang mukmin, itu kada ampunnya hiri. Jadi, git iblis jangan diambil. Jangan diambil. Kenapa? Tarik ke iblis amun diambil, kada supainya. Suka. Memang iblis ini supaya kita sama lawan inya. Kalau inya pahirian, supaya kita pahirian jua. Maka iblis itu kada untung, kada mulia, hina. Nah, kita dibawanya supaya jangan untung jua, supaya hina jua. Nah, apa arti dengki? Nah, arti dengki itu kada senang hati melihat seseorang mendapat nikmat Tuhan. Urang lain tadapat nikmat Tuhan, hati si nang malihat nini atau mendangar, tang ada ja kada nyaman hati. Kada nyaman. Bapikir pulang supaya nikmat nitu hilang. Kaya inya kah hilangnya, ka lain kah, pokoknya hilang. Nah, itu tahiri. Adapun apabila kita mendengar habar urang dapat nikmat atau melihat urang dapat nikmat, lalu hati kita kapingin handak jua dapat model nang itu. Model banar aja, jangan nang itunya. Modelnya aja, itu ngarannya ghibtah, bukan hasad. Itu ngarannya handak manurut. Nah, itu disuruh. Disuruh. Nah, lalu Rasulullah ada bersabda, "La hasada illa fis," nah, ya kah? Isnataini, ya kah? Nah, artinya kada boleh kita itu bersifat ghibtah, kada boleh kita itu handak menuruti hati, kecuali dua macam. Pertama, seorang laki-laki nang dibari Allah Ta'ala ilmu, lalu inya mamakai. Sesudah mamakai ilmunya, lalu inya pulang melajarakan ka lain. Ini nang boleh kita handak menuruti. Jangan mahirii. Jadi kita handak jua supaya model sidin nitu takoleh ilmu, kosa mamakai, kosa pulang malajarakan. Jangan dihirii tuan gurunya tu, jangan. Berusaha kita, berikhtiar supaya dapat model sidin jua. Duit sidin tu jangan diapa-apai. Dan kita sebutin sudahlah. Nang kadua, seorang laki-laki dibari Allah Ta'ala harta halal banyak. Cagat telinga kita lah. Mendengar harta banyak halal lah. Lalu dipergunaakannya, dikerahakannya, dinapakahakannya ka jalan kabaikan. Dua macam itulah jar Nabi handaknya kita tu bapikir handak menuruti. Lain pada itu jangan. Napa nang lain pada itu? Urang menuntut ilmu, takoleh ilmu, kada diamalakannya, nah itu jangan kita turuti. Sebuting lah. Atawa takoleh ilmu maamalakan gasan inya aja, kada baganangan ka lain, kada malajarakan ka lain, jangan jua dituruti. Nah, lah, nah sebutingnya takoleh harta haram, nah jangan dituruti. Takoleh harta halal, apit, jangan jua. Takoleh harta halal, pamurah jua, menggunakan kepada maksiat, jangan jua dituruti. Nah itu salah di antara hadis Rasulullah. Jelas saja kalau lah. Nah. Wa apa li, wa anna sabra miftahul faraj. Dan pulang dalam surah Yusuf ini, nah, maambil pulang kita pengetahuan, yaitu bahwasanya sifat sabar, sifat sabar miftahul faraj, itu adalah pembuka lapang, pembuka lapang. Mun urang tah handak tabuka ka lapangan, rupanya si lapang inilah nang kakaya rumah nang batutup. Munnya kada bisi anak kuncinya, kada bisa membuka, tetap aja kada lapang. Dimapa supaya tabuka rumah lapang nah, yaitu sobar. Arti sobar itu tarkul jaza'i, meninggalakan kalu kasah. Jangan kalu kasah. Itu sabar sini. Apabila urang kadada kalu kasah, itu akan dibukaakan Tuhan pintu lapang. Ya, pian apa? Buktinya ya kena Nabi Yusuf. Nah, jadi talu macam ini nang dibuat di kitab sini. Pertama, kudrat Tuhan sangat keras, kada kawa dipetahani. Yang kedua pulang, sifat dengki menyebabakan hina dan rugi. Yang ketiga pulang, kalu urang sabar, pasti lapang. Nah, itu talu macam isinya nih. Wa in kunta min qablihi, ay wa innahu ay sya'na kunta min qabli iha'ina ilaika hadhihi surata laminal ghafilin an hal kisah. Engkau, wahai kekasihku Nabi Muhammad, sebelum aku menurunkan wahyu kisah Nabi Yusuf ini, memang kada tahu. Kada tahu. Ini Tuhan balum mahabarakan kada tahu. Lam takhtur bibalika, kada sama sekali taseret-seret di mana? Di hati engkau. Walam taqra sam'aka, dan kada sama sekali mengetok telinga. Qattu id qala Yusufu. Nah, ini kisahnya. Pada ketika Yusuf alaihissalam mansubun bi qala, ya bunayya, ay qala Yaqubu ya bunayya. Waqta qauli Yusufa lahu kaita wa kaita, au badalun min ahsana qasas badal istima. Nabi Allah Yusuf alaihissalam baucap lawan abah, abah sidin Yaquba ibni Ishaqa ibni Ibrahima alaihissalatu wassalam. Napa ujar Nabi Yusuf bapander lawan abahnya? Ya abati, nah, wahai ayahku, inni ra'aitu fil manami nahari ahada asyara kaukaban. Ulun pun guring siang hari. Nah, jadi bulih jua siang tu guring. Nabi Yusuf guring siang. Nah. Bah, ulun bah siang tadi taguring, lalu ulun bamimpi. Bamimpi nitu bah ada 11 bintang. Malihat bintang 11 bigi dalam guring. Wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Selain daripada bintang 11, matahari dan bulan, samunyaan ulun lihat lawan mata kapala ulun dalam mimpi tadi, sujud lawan ulun, tunduk lawan ulun, menurut lawan ulun. Bintang 11, matahari lawan bulan, jadi berapa? 13. Nang 13 ini lawan ulun sujud. Hebat kalu lah. Nah, mun disujuti oleh nang 13 ini, tentu urangnya hebat. Nabi Yusufnya nih. Lah. Qala Wahbun, ra'a Yusufu alaihissalam wa huwa ibnu sab'i sinin. Bamimpi ini umur 7 tahun aja hanyar. Nah, 7 tahun sudah bamimpi. أن إحدى عشرة عصا طوالا كانت مركوزة في الأرض. Ini mintu kisahnya nang umur 7 tahun nih, mimpi sidin ada tungkat panjang banar, 11 jua. Ini nang mimpi waktu umur 7 tahun, bamimpi melihat tungkat nang panjang 11 buting, مركوزة في الأرض. Nah, ditajak di tanah nang 11 itu, كهيئة الدائرة, nang kaya babulat mintu nah, kaya bulat tah. Tapi tungkat 11. وإذا sakalinya عصا صغيرة، عصا صغيرة. Ada tungkat halus pulang sebuting. وسبت عليها, nang ada maluncati ja tungkat nang halusnya nih kapada tungkat nang tinggi-tinggi nang batajak di tanah nang 11 tadi. Diluncatinya oleh nang halus ini, حتى ابتلعتها, sehingga managuk nang halus ini, managuk lawan nang 11 nang panjang tadi, ditaguk. Ini tahu jauh dan ditaguk. Nah, itu. Ini mimpi sidin waktu umur 7 tahun. فذكر ذلك لأبيه. Lalu sidin kisahkan lawan abah, ulun daya bamimpi ini. Nah. فقال, ujar abah Nabi Yakub alaihissalam, "إياك أن تذكر هذا لإخوتك." Nak, jangan ikam kisahakan, jangan ikam habarakan mimpi ikam ni lawan dangsanak ikam. Lawan dangsanak jangan bakisah. Nah, ini nang. Jadi kalau ada mimpi-mimpi baik, jangan sembarang mengisahkan. Kalau lawan urang mangarti, boleh kisahkan. Kalau urang kada mangarti, walau dangsanak, jangan. Boleh mengisahkan kepada urang ngarti, karena Nabi Yusuf mengisahkan lawan abah, abah mengerti. Ditangati oleh abah mengisahkan lawan dangsanak, karena dangsanak kada ngerti. Nah, itulah mimpi kan. Kalau pian bamimpi napa kan nang bagus-bagus lah. Nah, itu. Jangan sembarang mahabarakan itu. Jangan. Lamun mimpi nang jahat, itu sama sekali jangan dikisahkan. Jangan. Mun kita mimpi nang jahat, lalu terbangun, lakas-lakas membaca "A'udzubillahi minasyaitonirrajim", kemudian kita baludah ke sebelah kiri. Tapi jangan kena kawan. Ludah ini. Nah, itu. Lalu di kiri, jangan ada kawan. Mun kena kawan, sariknya ludah. Itu cara mimpi nang jahat. Mimpi nang baik, pandirakan ja lawan urang nang mangarti jua. Kalau urang kada ngarti, jangan. Nah, ujar abah, jangan pandirakan lawan dangsanak nyawa kena minta. ثم رأى. Kemudian bamimpi pulang Nabi Yusuf, وهو ابن 12, umur 12 tahun. Mimpi pulang, الشمس والقمر والكواكب تسجد له, bahwa matahari, bintang, dan bulan sujud lawan sidin, umur 12 nih. Nah, lalu فقصها على أبيه, bakisah lawan abah pulang. فقال, ujar abah, "لا تذكرها لهم." Jangan dikisahkan lawan dangsanak, jangan. "فيبغوا لك الغوائل." Maka mereka itu kena berbuat zalim kepada engkau akan macam-macam tipuan. Kena ikam dimacam-macaminya, walau dangsanak. Lalu, روي عن جابر رضي الله عنه أن يهوديا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Ada pulang Yahudi nih belang ke Nabi, disambut Nabi dudukannya. Lalu baucap, "Ya Muhammad," jar, "أخبرني عن النجوم التي رآهن يوسف عليه السلام." Coba pang kisahakan lawan diaku ngaran bintang nang dilihat oleh Nabi Yusuf waktu inya guring. Ngaran bintang nang 11 nitu napa-napa, ujar Yahudi. Padahakan pang lawan diaku. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi Muhammad ini lamun kada wahyu kada bisa bapander. Jadi sidin berdiam ya. Nya kada ada lagi. Wahyu balum ada, diam ya sidin. Kemudian فنزل جبريل عليه السلام. Jibril turun, فأخبره بذلك, dihabarakan Jibril ngaran bintang tadi. Sudah Nabi Muhammad dihabarakan Jibril sekali, hafal. Hafal. 11 bintang ini hafal. Lalu, فقال, kemudian Nabi, لليهودي, lawan Yahudi tadi, "إذا أخبرتك بذلك هل تسلم?" Ya kah? Amun aku habarakan ngaran bintang itu tadi, ikam maulah masuk Islam? Faqala, "Na'am," jarnya. Aja, ulun baislam ya, jarnya. Nah, qala, ujar Nabi, pertama ngaran bintang itu Jaroyan. Nang kedua At-Tariq. Nang ketiga Zayyal. Nang ketiga Zayyal. Keempat Qabis. Kelima Amudan. Keenam Falit. Ketujuh Misbah. Kedelapan Boruh. Kesembilan Fargu. Ke-10 Wisabun. Ke-11 Zulkatifain. Nitu tah jar Nabi. 11 kali sudah. Jibril madahkan sakali ja apal, kita nih apal lah ya. Ya apal. Kadang-kadang membarisi gin kada sampat. Lain pada Rasulullah ya lah. Sidin kuat banar. Ra'aha Yusuf alaihissalam wasyamsa wal qamar nazalna atau nasyamsu kabarangnya. Nah, ini ujar Rasulullah Yahudi ya. Nabi Yusuf melihat bertambah lagi lawan bulan dan mataharinya turun daripada langit. Wasajadna lahu, sujud pulang lawan Nabi Yusuf. Faqala Yahudi, ujar Yahudi, "I wallahi innaha la asma'uha." Mon, babujuran demi Allah. Pas ngaran itu Muhammad ya. Rupanya ahli jua lah nang batakun nih rupanya. Nah, pas artinya. Qala Yaqubu li Yusufa fis sirri. Lalu Nabi Yakub memenderi Nabi Yusuf. Tapi baharasiaan aja menderi. Nah, napa ujar Nabi Yakub? Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Nak, jangan kesahakan nak ya mimpi nitu lawan dangsanak ikam. Lamun ikam kesahakan, fayakidu laka kaida. Maka mereka itu kena memperbuat perbuatan handak membinasaakan ikam. Ikam kena dibinasaakannya. Nah. Ay fayaf'alu li ajli halakika kaidan khafiyan an fahmika la tatasadda li mudafa'ati. Ikam kada sanggup li mudafa'atihi melawan urang 11. Nabi Yusuf sorangan kan anak pulang, kada sanggup melawan. Jadi jar abah jangan dikisahkan nak. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Syaitan hantu musuh nang nyata lawan Bani Adam ini. Nah, jadi tahu sudah tak? Tuhan memadahakan lawan kita, musuh kita syaitan. Jadi jangan bamusuh papadaan. Ya kalu tak? Lamun kita kada tahu sangkan kita musuh papadaan. Nah, jadi Tuhan madahakan syaitan musuh. Nah, jangan bisa lah terdapat setan. Nah, mun kada bisa, kada bisa terdapat musuh, nyaman kita. Jadi semua teman. Jadi ujar urang bahari, nah, lah, ini teman saya bahabis. Teman saya itu bahasa Indonesia lah, bahabis kan. Nah, ini teman saya bahabis ya. Karena saya punya musuh hanya hantu. Nyaman hidup. Mun kita ini merasa ini musuhku, ini bisa-bisa musuhi jua nih, kada mau tenang hati. Nah, kamu kada nurut Quran. Quran madahakan setan musuh. Orang merasa ini musuh, dah orang. Bujur kah kada kah? Bujur kah kada kah? Dukung. Nah, sebab apabila kebenaran itu kita mesti mendukung. Dukung. Kalau ada nang salah nyambat, kena salah dangar, sangkannya kena jukung. Apabila hak, dukung. Nah. Ay zahirul adawah. Fala yaqsuru fi idlal ikhwatika wa hamlihim alal hasad. Wa ma la khaira fi kama fa'ala bi Adam wa Hawa wa ikhyatu Yusuf alladzina yakhsha ghawailahum al ahada asyara hum. Adapun saudara Nabi Yusuf nang ditakuti kalu pina mangganggu tadi nang 11 nitu siapa apa? Pulang ngaran dangsanak Nabi Yusuf nang 11 nitu. Nah, iya bintang tadi tah. Bintang tadi sujud kada pahabisannya. Nah, asalnya napa dulu? Memusuhi, tapi hasilnya Sujud. Kenapa jadi sujud kehabisannya urang nang 11? Karena sabar. Nah, jadi berkat sabar. Nah, ya kalo? Kalau kita mulai di keraton sini, handak ke masjid terus, ada selalui berkat sabar. Nah, apabila masuk ke berkat sabar, kanyang parut. Sekarang dijual CC lah. Berkat sabar. Jadi, artinya siapa ngarannya, jar? Nah, Yahuda, sikung. Wa Rubil, dua. Wa Syam'un, tiga. Wa Lawa, empat. Wa Rabalun, lima. Wa Yasjur, enam. Wa Dinah, berapa? Tujuh. Fahaula banu Yakub min Lia. Ini anak Nabi Yakub nang olehan lawan si Galuh Lia. Oh, rupanya bisi dua. Sekali lagi nah, dua. Sekali lagi, dua. Nah, jadi urang babini dua ini menurut nabi-nabi jua. Jadi tujuh lawan si Lia. Lia ini silsilahnya binti khalatihi, anak oleh dangsanak uma bagi Nabi Yakub. Sapupu. Nah, sapupu si Lia. Tujuh sudah lah pokoknya lawan si Lia. Nah, itu. Mbah itu wadana, wadanu, Dan. Dan ngaran jua. Ya kah? Berapa sudah nih? Delapan. Wa Naftala, berapa? Sembilan. Wa Jadun, berapa? 10. Ya kah? Wa Asiru, berapa? 11. Nah, jadi nang tadi tujuh, ini ampat. Jadi berapa? Ampat ini fahaula banuhu min sariyataini. Ini nang ampat ni pokolehan daripada dua pulang bini, tapi daripada jariah. Nah, dua pulang jadi tiga sekalinya lah. Inya dua dulu, hanya tiga lah, ujar. Aja. Zulpah, ikung bini sidin, nah. Nang kedua, wa Balhah. Nah, kadada Juwairiyah, kadada nah. Lia, Zulpah, Balhah. Nah, ini. Nah, lah, tiga nah. Olehan 11. Wa amma Bunyamin, fahuwa syaqiqu Yusufa. Nah, ada Bunyamin, nya 12 jadinya. Nya 12 jadinya. Nang dilihat di mimpi 11 aja lo. Nah, Bunyamin, nah ini fahuwa syaqiqu Yusufa, ini seuma sebapa lawan Nabi Yusuf. Wa ummuhuma, umanya Rahil. Rahil. Uma lah. Jadi ampat lah. Jadi ampat. Allati tazawwajaha Yaqubu ba'da wafati ukhtiha Lia. Sakalinya sudah mati si Lia tadi. Kawin pulang lawan si Rahil. Olehan dua. Nabi Yusuf lawan Bunyamin. Raminya lah. Raminya. Nah, itu wa kadzalika kama jtabaka li hadzihir ru'yati ad-dalla ala kibari sya'nika yajtabika rabbuka lin nubuwah. Bagaimana Allah Ta'ala memilih akan engkau bagi mimpi nang menunjukakan akan ikam itu urang besar, bukan ditunduki tadi oleh nur, bukan matahari nur jua, bulan nur jua, bintang nur, tunduk lawan Nabi Yusuf, berarti ini urang besar segalanya ini. Nah, ya kan? Urang besar. Tapi jangan sembarang tadi, nah, Kak. Abu Bakar Siddiq bahari pian bamimpi jua. Abu Bakar Siddiq ini urang dagang. Pindah ke situ bedagang, bedagang sampai ke negeri Syam. Untuk memimpi di negeri Syam, Abu Bakar Siddiq kan. Mimpi apa? Melihat bulan lawan matahari. Guguran sudah turun ke bujur hadapan sidin. Lalu diuntal sidin lawan selendang. Handak sidin diasuhan. Bangun betakun lawan tukang takbir mimpi. Ujar tukang belah mimpi, "Ikam ni urang mana?" "Aku urang Makkah," jar Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. "Gawian baapa?" "Bedagang." "Nah," ujar tukang takbir mimpi, "mimpi ikam ni takbirnya ikam cagar menjadi wazir seseorang rasul." selagi Rasul itu hidup. Sudah Rasul ini wafat, ikam jadi khalifahnya. Dan Rasul itu sudah timbul di negeri ikam, kota Makkah jua. Itu takdirnya. Lalu Abu Bakar Siddiq mendengar cagar jadi wazir, limbah itu khalifah, dengar itu kada ingat di dagangan lagi, bulik. Mbah bulik ke kota Makkah, masuk ke Masjidil Haram, mencari jar lalu, mana Muhammad? Nah, itu. Jadi jar urang tuh. Lalu imbah situ duduk. Kada barangkat-rangkat. Nang lain tah berangkatan, nini pina asik duduk. Mata pulang kasempajahan. Nah, lawan Rasulullah. Ini harapan. Sementara jadi wazir, kemudian khalifah. Ujar Rasulullah, sudah beberapa kali terjadi kaya ini. Abu Bakar, kam kulihat nih cinta lawan diaku. Buktinya, dudik bedudi, mata nih pina nah, katuju memandang nih. Pabila lagi ikam nih umpat aku? Nah, artinya masuk Islam pabila? Ujar Abu Bakar, aku nih urang tuha. Lain kanak-kanak. Nih, kada sembarang umpati. Kecuali dulu ada bukti. No. Jujur jua jadilah. Kita bedagang intan aja kada sembarang tawar. Harus beperiksa dulu. Kecuali mes banar. Itu kan menawar ke jauh dulu lah. Itu, itu jua ya. Urang tanya mau selalu pang inggih pun. Ndak melihat dulu inya. Nah, ada aja ada bukti. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cukupkah buktinya aku menjadi rasul bahwa ikam pada malam anu tanggal sekian jam anu bermimpi anu anu anu, isuk harinya betakun tukang takbir mimpi, ujarnya begini-begini, lalu ikam bulik kamari, iyakah? Ujar Abu Bakar Siddiq, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Nah, itu. Nah, nah, itu. Iya kah? Nah, mbah itu jadi sahabat. Jadi, kalau jadi sahabat. Mbah jadi sahabat, jadi napa pulang? Jadi mintuha. Lah, mbah jadi mintuha, jadi khalifah pulang kah? Itu kisah Abu Bakar. Bamimpi jua dulu. Kita pang bamimpi napa? Nah, patuk ular. Dipatuk ular cagar napa jar? Ya pang aja jali kan mimpi apa ada. Nah, jangan dikisahakan lah kada kakaruan. Apabila baik, hati-hati jua, jangan sembarang ngisahakan mimpi. Jadi ikam artinya melihat nang tadi menunjukakan ikam cagar jadi urang besar. Nah, rupa bagus banar pulang Nabi Yusuf ini. Jadi nabi pulang, nah ini nah. Jadi tadi kalau bukan nubuah, mana rupa bagus, mana pulang artinya jadi nabi. Ha? Nah, itu. Wa yu'allimuka min ta'wil ahadits, mana pulang diberi ilmu nang lain pada urang-urang banyak, yaitu tepat maartiakan mimpi. Nah, kalau ada bemimpi-mimpi apa, batakun lawan Nabi Yusuf, pas sidin apa? Mentakbirakan. Hebat lah. Pahabisannya sidin harus jadi raja pulang. Sugih ya. Barkat sabar. Nah, itu tadi. Sabar. Sakarubut lalu rupa baik. Suara sudahnya, nya ambia-ambia tu kadada nang kada baik suara. Kenyaan no. Suara. Bagus saja. Napas panjang-panjang aja barataan. Rupa bagus-bagus pulang, akhlak bagus-bagus, alim pulang. Nah, sugih pulang. Jadi raja pulang. Tapi itu, oh, mana sidin ini takarubut sidin ini lah. Sidin takarubut. Ya urang bahari jar jani ya. Bila sudah bini tamulai pina geruak-geruak. Lalu aja nang laki tu membaca surah Yusuf, nang bini membaca surah Maryam. Semoga anak nang dikandung ini, kalau laki-laki, rupanya seperti Nabi Yusuf. Kalau perempuan, seperti Nabi Siti Maryam. Urang baik-baik aja kalau tah. Nah, itu tah. Nah, nyata dulu. Salam baca. Akan ini bujur kah? Apabila kita berniat kayak itu, insya Allah dibari. Innama likulli imri'in. Nah, jangan mintu, mbah sudah bini geruak-geruak nang laki tah lalu pina gawian kada baik. Nang bini pulang lalu pina koler sembahyang subuh. Nah, jadi napa anak kena? Anak nih jadi napa kena nang di dalam parut? Coba lamun sudah ada tah bakuan mulai. Ayo, baimat baibadat laki bini. Insya Allah tah nih cagarnya jadi urang baik jua. Ini isyarat ada dalam Quran. In yurida islahan yuwaffiqillah bainahuma, isyarat banar aja pang lah. Nah, asalnya itu kan urang bapaut. Isyarat in yurida islahan yuwaffiqillah bainahuma. Nyatakan kalau lah nang sudah mulai pina gagaruak lah. Jangan tapi makan jamu nang panas-panas. Kalau pina kada batangan kena. Wa yu'allimuka min ta'wilil ahadits, ay ta'birir ru'ya. Idh hiya ahaditsul malak. Karena ini adalah habar atawa geretek daripada malaikat. Paham lah? Nya mintu, pabila kita bamimpi, mimpi nang baik, itu daripada habar nang disampaikan oleh malaikat. Tuhan tamahabarakan lawan kita nang guring ni nih, habar nang baik ni toh, melewat malaikat. Apabila mimpi nang baik, mimpi naik ke masjid, mimpi sumbahyang, mimpi bang, mimpi baca Quran, mimpi tulak haji, kata. Mimpi nang bagus-bagus dah, mimpi baca Quran, ya kan, napa nang mimpi anu, napa kan nang baik-baik, itu adalah dari malaikat. Asalnya dari Tuhan ja, malaikat nang mahabarakan. Jadi mimpi itu janji Tuhan. Nah, kada bisa am Tuhan nyalahi janji. Terpaksa. Amun nang baik, tapinya mimpi. Amun nang bunyiatnya diberak maling. Nah, itu lah. Atau diberak napa lagi tu? Adangan. Nah, lain itu, napa pulang itu? In kanat shadiqatan. Wa ahaditsu an-nafsi wa syaitan in kanat kadzibah. Mun nang kada baik nitu, itu dari nafsu dan dari hantu. Iya jua urang bahari. Nang mimpi kada baik tu kada babacaan handak guring. Urang handak guring tu bacaan Bismillahirrahmanirrahim 21. Amun kada asa kapanjangan, nah, bismillah ja, bismillah, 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 21, handak guring. Mun asa kapanjangan tah, ambil nang handap. Mun babinian kira-kira katuju nang handap ka nang panjang kaya. Kada, nang panjang kan bismillahirrahmanirrahim, nang handap bismillah aja. Ya. Nah, jadi 21 hitungannya. Nah, khasiatnya banyak. Nah, di antaranya kaya urang bajual obat gitu. Di antaranya pendeknya kada mau kamalingan. Nah, bambacaan itu guringnya, insya Allah tah, tatutup hati urang nang handak manyuntan-nyuntan tatutup. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. 21 baca. Di antaranya lagi handak guring baca Ayatul Kursi. Allahullah nitu sampai tuntung. Kada mau jua nang jahat-jahat sampai. Di antaranya nang jahat seperti parangaya, pulung, apalagi seher, apa kada kuasa. Tapi biasa urang manggawi itu waktu kita guring. Itu biasa urang gawi itu ujar tah. Jadi kita sebelum guring dulu baca Ayatul Kursi supaya hantunya, jinnya nang cagar disurungnya mengganggu kita itu tadi kada kuasa masuk, kada kuasa sampai. Ayatul Kursi. Ini perlu nih, terutama urang nang kahanyaran kawin. Nah, bagus nang laki melihat nang bini, iya banar Nabi Yusuf. Apa iya banar Siti Maryam. Nang bini melihat laki, iya banar Nabi Yusuf. Maka kasihan, sakali imbahnya nang bini mahadangi dalam kalambu malam tatambaian, nang laki takutan masuk. Ih, jadi nang laki itu bakipas di laut, di luar. Nang bini pulang. Di dalam kalambu, gedabau, gedabau. Ini padahal kalambu sudah bapacah. Jar mintuha, kenapa lo? Adakah nyamuk? Tak ada nyamuk, tak ada pijit. Bah, kenapa? Kakanda tak ada. Nah, kenapa maka asalnya bakasian, kenapa jadi takutan? Nang laki nang takutan kan asa mustahil. Nah, lalu ujar urang-urang diperbuat urang. Ah, nya batahan membaca aja Ayatul Kursi, insya Allah dengan berkat Al-Quran, kalam Allah, mujizat Rasulullah, insya Allah selamat saja. Ayatul Kursi. Di antaranya lagi handak guring membaca اللهم صل على سيدنا محمد الدر الأزهر والياقوت الأحمر والنور الأظهر وسر الله الأكبر 15 kali, jangan labih, jangan kurang. Insya Allah, ما مضى سبعة أيام ليال إلا ويرى فيها الحبيب صلى الله عليه وسلم. Kada limpat seminggu, insya Allah bemimpi bedapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini mujarrab sudah ini, mujarrab. Dah, sampai ada nang mencobaakan dah, junub, balum mandi, membaca nitu, lalu guring, tatap mendapat Al-Habib sallallahu alaihi wasallam daripada hebatnya kan. Sekali lagi nah, اللهم صل على سيدنا محمد الدر الأزهر والياقوت الأحمر والنور الأظهر وسر الله الأكبر 15 kali, jangan labih, jangan kurang. Insya Allah, ما مضى سبعة أيام ليال إلا ويرى فيها الحبيب صلى الله عليه وسلم. ويتم نعمته kah? ويتم kah? ويتم نعمته عليك. Allah Ta'ala pulang menyempurnakan akan nikmatnya kepada engkau. Nah, bukan tadi ada kalau nikmat pertama sudah, yaitu tadi napa? Dapat mimpi nang menunjukakan cagar jadi orang besar. Satu. Nang kadua, diangkat jadi nabi. Nang katiga, dilajari ilmu takbir mimpi. Untuk kesempurnaan, nah itu jadi nang keempat kesempurnaan. Bukan nang kelima kesempurnaan. Kalau pang empat sehat, lima sempurna. Entah. Ini nang keempat nih kesempurnaan, ويتم نعمته عليك. Dimapa? بسعادة الدنيا والآخرة. Dengan mendapat segala keuntungan di dunia dan segala keuntungan di akhirat, segala. Nah, takarubut, untung banar urang nang balaki Nabi Yusuf. Laki urang nang dapat kaya ini. Iyo, ikam. Pertama, urang besar laki. Kedua, jadi nabi. Ketiga, bisa takbir mimpi. Keempat, untung di dunia, untung akhirat. Nang kaya apa lagi nang? Iya am. Siti Jaleha. Ujar kuta Julak Leha. Majatuh cinta. Julak Leha bahari. Nabi Yusuf nih. Nah, itu. أما سعادة الدنيا nang kaya apa? Keuntungan nang di dalam dunia nah. Ayo pang kita lihat-lihat. Nah, kalau ada dapat jua nang ngaran keuntungan di dunia, kenapa? Ayo pang. Itu فالإكثار من الأولاد. Banyak bisi anak. Nah, untung jar nih. Untung. والخدم. Banyak bisi hadam. Nah, ini untung jua. والأتباع, banyak bisi murid, pengikut. Untung jua. Itu dunia pang lah nitu. Ini kisah dunia nih. Nih, ujar Habib Yusuf tak dunia. والتوسع في المال, dan pulang luas harta. Harta luas. والجاه, tinggi pulang pangkat. والإجلال في قلوب الخلق, makhluk banyak nang membesarakan, memuliakan makhluk pulang. Itu dunia nih tah. Lawan Nabi Yusuf ada nih, ada nih. وحسن الثناء, dan kasitu kamari manusia ingga memuji. Nah, pulang Nabi Yusuf lah, Nabi Yusuf. Mun ditakuni kanapa jar? Nabi Yusuf kada jadi pina nang kaya itu karena mengandung nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sababnya. Sababnya nang jadi pina kaya itu. Nah, mengandung itu. Kemudian apa pulang? Wa amma sa'adatul akhirah, adapun keuntungan akhirat. Nah, akhirat nih. Kenapa? Itu fal ulumul katsirah. Alim pulang. Zahir dan alim batinnya pulang nih. Ini akhiratnya jadinya. Wal akhlaqul fadilah, pemurah pulang lawan kada penyarikan. Nah, itu akhlakul fadilah itu pertama pemurah. Yang kedua kada penyarikan. Nyaman banar mun talaki urang nang pemurah, talaki urang nang kada penyarikan nyaman banar. Diruaki kah kapala sidin lawan banyu angat? Napa itu? Jar, nang kada sarik. Anu, banyu angat, aku maruaki lawan ikam kada sengaja. Biar aja, jar. Ini sudah kadar Tuhan. Kada sarik lah ikam lawan aku, jar bini. Kada, ikam istriku pang. Nah, nyaman banar. Nah, duit ja sejuta. Oh, sejuta pulang. Sejuta. Mun kaya ini ja bini aku, supan lagi aku, kada wani lagi nak maruaki banyu. Nah, supan sarongonannya. Kada penyarikan, cobalah mun laki penyarikan. Ya Allah, rasa neraka hidup. Kipas banar aja salah nang bini kada sampat takapinggirakan, jauh tasangkutakan. Nang laki datang di pasar, lalu naik ke rumah, tasepak kipasnya itu. Bila pas sama sekali, umanya nini bilang kakek sama sekali, laki kada bacari sudah kada pokolehan. Nah, kalau mah kipas kada bisa ngaminggirakan, habis aku santuk batisku ke kipas nitu, ibnu utak ibnu tembunau hujan. Wah, ini makam. Ya Allah, rasa neraka hidup-hidup bisi laki kaya ini. Mama, mesam kada bisa, rangut terus. Muntung pulang mamai aja. Tangan pulang sing tempeleng aja. Ini, mun bisi laki nang kaya ini, galuh ai nyawa, lakas-lakas berdoa aja lawan Tuhan, mudahan minta ampih. Habis sudah. Nang dicari laki nang ramah tamah, kasih sayang, lembut, ngintu. Pulang. Pamurah pulang nih. Nah, ikhlas pulang. Kalau penyarikan, siapa yo? Nih, ada supan nyambat. Nah, itu ya kakawa salah. Bahasa gampang. 1001. Nabi Yusuf ini tadi dapat akhiratnya tadi, sidin itu ilmu banyak dan pulang pemurah, kada penyarikan. Selain daripada itu, wal istighraqu fi ma'rifatillah ta'ala, kada talindung lawan Allah Ta'ala. Nah, pulang nang kada talindung. Kada talindung. Kasyaf maknawi. Kada talindung lawan Allah Ta'ala. Walau hadam banyak, walau anak banyak, walau murid banyak, walau harta banyak, walau pangkat tinggi, walau, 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 tatap sidin lawan Tuhan melihat hati sidin. Kada tadinding. Hebat nini, nang pahebatnya nini pang nah. Nini nang pahebatnya nini pang. Nang ya kakawa dirabuti kan ini ja pang. Biar nang lainnya aja kurang lebih aja. Ini hebatnya istighraq fi ma'rifatillah nah. Nah, sing lupaan lawan Allah Ta'ala. Nah, dengan sabab kada sing lupaan lawan Allah Ta'ala itu jualah, lalu nang pulang sidin tadi pamurah, kada pamarah, minta tah lah, dan sebagai tadi pulang tah. Kenapa jadi sidin kawa pulang memandang Allah Ta'ala kaya itu terus-terusan hati? Karena ada nur Nabi sallallahu alaihi wasallam jua tah. Ya dah. Siapa mun kada wasilah ini kada kuasa. Nah, itulah kebesaran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tadi. Wa ala ali Yaqub ay auladihi, dan kepada anak cucu pulang Nabi Yakub dapat jua nitu jadinya. Kama atammaha nikmatahu tadi ala abawaika. Seperti ibu bapa engkau pun, bapa engkau nang dua dapat jua min qablu, min qabli hadzal waqti Ibrahim wa Ishaq dapat jua apa tubayan li abawaika. Inna rabbaka alimun hakim. Allah Ta'ala itu artinya apa? Alimun tahu, hakim bijaksana. Wallahu a'lam haitsu yaj'alu risalata. Allah Ta'ala itu tepat maandak pangkat kerasulan kepada orang nang ditunjuknya. Paham lah? Kada bisa luput Tuhan itu menunjuk. Ini jadi rasul, diangkatnya jadi rasul tepat. Tuhan tu mengangkat seseorang jadi rasul tepat. Kada meleset sedikit-sedikit. Karena kalau kita, nah itu wa muqaddasun anil abas. Dan Tuhan tu maha suci daripada sia-sia. Tepat sebenarnya pekerjaan Allah Ta'ala ini kadada nang sia-sianya. Tepat sebenarnya. Sampai-sampai urang maksiat lah Tuhan maulahnya nitu. Tepat jua neraka supaya jangan puang. Nah, itu jadi tepat aja lah. Tepat nah. Urang bungul tah tepat jua supaya guru ada gawian. Mun urang alim barataan, siapa nang dilajari? Ya lah. Jadi raja bahabis, siapa nang dipimpin? Siapa? Sugih barataan, siapa nang dibari? Ya kalo nah? Ha? Baulah samunyaan, siapa nang nukari? Babarataan bisa baulah, siapa nang nukari? Jadi macam-macam itu, tidak ada nang spesialis cagar nukar ja. Ini cagar bajual, jadi Tuhan tu pakarjaannya sanyaan kadada sia-sia, ada samunyaan hikmatnya. Cuma kita kada tapi tahu di hikmatnya. Buktinya kipuh. Mun urang sudah dibukakan hikmat itu kada kipuh, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Nah, ini lah kita nih ya dulu tak modelnya barang dulu kaya dapat hikmat model apa aja nang kada asli lah. Nah, itu nang jadi kada kipuh sebenarnya. Fa inna rabbaka alimun hakim. Fa'lamu wa fala yada'un nubuwah illa fi nafsin qudsiyah. Allah kada maangkat seseorang jadi nabi kecuali bersih urangnya. Nah, munnya kada bersih, kada mau Tuhan apa? Maangkat. Jadi sudah zahirnya bersih, batinnya bersih, hanyar diangkat jadi apa? Jadi nabi itu tadi. Jadi kita yakin kalau seluruh nabi-nabi itu maksum, ya kalo? Jangan mengerja dosa, bagaresek gin handak mengerja kada, ya kalo bersih. Ya, bersih babanaran. Itu seluruh nabi itikad kita kaya itu kalo maksum artinya kan. Wa hadza yaqtadi husulan nubuwah li auladi Yaqub. Nah, ayat ini menunjukakan anak buah Nabi Yakub cagar jadi napa? Nabi. Ai, maka tadi jar Nabi Yusuf nini dihirii oleh nang lain-lain tadi. Sedangkan ayat ini memadahakan seluruh anak Nabi Yakub jadi nabi. Kenapa nini jadi mehirii lawan Nabi Yusuf? Itu sebelum diangkat jadi nabi. Lalu ada mehirii. Kemudian hilang penyakit nang itu tadi, sifat nang kada baik, lalu diangkat pulang apa? Untung pulang Nabi Yakub tadi, sanyaan anak jadi urang nang hebat sanyaan aja. Nah, apalagi jar? Nah, kenapa jar pulang jadi nang lain-lain tu jadi nabi? Ada sabab tak? Padahal asalnya mehirii tu kalo. Nang dihirii ini nang urangnya pulang lah kada maanggapi lawan dangsanak nih pulang, bahkan berbuat baik kepada dangsanak. Itu sababnya. Nah, ini cara-cara kita badangsanakan. Malum urang badangsanak mesti ada itu ini nih. Tinggal lagi nang dihirii ini nih nah. Jangan maanggap dan tetap berbuat baik. Kena inya jadi urang baik jua. Mun seorang maanggapi, inya gin daur am lalu. Mun seorang kada berbuat baik, daur jua jadinya. Itu caranya talah. Urang banyak bisi dangsanak dah. Nang kaya itu caranya. Apalagi jar, wa alaihim. Apa tadi? Nah, itu. Wa aidan anna ru'yata Yusuf ikhwatahu kawakiba, bahwasanya Nabi Yusuf melihat dangsanak sidin tu kan bintang kalo dalam mimpi. Nah, tiap-tiap bintang tu kan ada kalo mengandung nur tah. Nah, jadi urang kada badahan sasat nol. Nah, ini menunjukakan bahwa dangsanak sidin itu kenanya menunjuki urang jua. Menunjuki urang, menarangi urang jua. Ya kalo jar urang bahari lah, anu sudah aja habis lampu di kampung situ ja. Artinya nang alimnya mati, itu tanya. Lampu tadi tah, lampu. Lampu. Dalilun ala masiri amrihim ilan nubuwah. Fa innal kawakiba yuhtada bi anwariha, ya kah? Fa kana ta'wiluha bi ahada asyara nafsan lahum fadlun yastadi'u bi ilmihim wa dinihim ahlul ardi, ya kah? Yastadi'u ahlu, ahlu tadi fa'ilnya yastadi. Li'annahu la syai'a adwa'u minal kawakib, wa amma ma waqa'a minhum fi haqqi Yusuf fa huwa qablan nubuwah. Nah, ngadin mihiri Nabi Yusuf ini belum diangkat napa. Jadi nah, fal ismah minal ma'asi innama tu'tabaru waqtan nubuwah la qablaha. Ya, ala khilafin fi dzalik. Summa qala laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis lissailin. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sa'alnaka ya Rabb sihhatal qalbi wal jasad wa afiyatal abdan fil ahli wal walad wa tula hayatin ma'a kamal istiqamatin wa hifzan minal hammi wal kibir wal riya wal ujub wal hasad wa rizqan wasi'an halalan ghaira qasirin yakunu lana aunan ala manhajir rasyad wa husna adabin fil akhlaq jami'an. Allahumma ya Rabb, sayyidina Nabil Mustafa khairul wara wa bi fadli man shama wa man hajja wa man sajad. Alhamdulillahirabbil alamin.